Bia kɛ mal ji̱ gal Kuɔth, ci nɛ yɛ ner kä ci nɛ yɛ ciöl. Kä ŋi̱i̱cdan kɔn te thi̱n rɛy juɔkä kɛɛliw. Walɛ wä kɔn kä quarter, wä kɔn kä lesson mi new, to kɔn ŋi̱i̱c ɛn bäŋuandiɛn. Ŋi̱i̱c ɛn bäŋuandiɛn cɛ lar the foundation of God government. Yieth piny ɛn ca kumɛ Kuɔth, ca yiath piny kɛ jɛ kiɛ tin ruac kumɛ Kuɔth, ɛn kɛn bä kɔn ruac kɛ kui̱diɛn ɔ. Ram mi bi ben tuɔɔk kɔn kiɛ ram mi bi lesson dan bi ben lip kɔn ɛ dämandan ni David kä Gambɛlɛ. La kɔn ɛ luäk ɛ ni ciaŋ kɛ yɛn jɔwda liŋ. La ja lɛt rɛy lɔcdan ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ciök rɔm kɔn ɛ kɛ wi̱dan jɛ kɔn ɛ kä news, ciök ɛ wɛrɛ ɔ bɛth 17. Kɛ thok Liŋli̱th ni cɛ lar, the dragon was enraged with the woman, and he went to make war with the rest of her offspring, who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok Nuɛri, let me pull it up. Kä news ciök ɛ wɛrɛw. News ciök ɛ wɛrɛw bɛth ɛn 17diɛn. Cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ kä cu nyaŋ kɛ ciek, cu rɔ rit, cu ko̱r wä tɛr kɛ duɔth gan cik nɛy tin kap kɛ ŋut Kuɔth kä tiɛt kɛ nɛn Yecu. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä dämandan bä welcome kɛnɛ Yiëë Kuɔth kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ luäk. Kɛ ɣöö banɛ jɛ ben understand kɛ ŋuni tin ca rialikä kɛ kui̱ kumɛ Kuɔth. And Sunday bɛ wä ruac kɛ kui̱ kä ɣöö the sanctuary and the law. So, and happy new week, welcome. And bi Kuäär Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Thank you. Gua ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Sister Nyɔn, kɛ ta̱a̱n ciɛ ciöl kɛ jɛ rɛy program kɛnɛ mɛ. Ce̱tkɛ min ci Sister Nyɔn ɛ lat, ciötdɛ ɛn David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Luɔcɛ Kuoth liak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɔn cop kä ŋi̱i̱c ɛn bäŋuandiɛn. Jɔɔcɛ Kuothdan tëëkɛ nhök mi di̱i̱t kɛ kɔn kä tëëkɛ kɔ̱c lɔaac. Kɛ ɣöö cɛ kɔn bo̱th rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k kɛ kɛn ni kä ŋi̱i̱c ni kä juɔk in kɛl yɛn ni bä ni kä juɔk kɛ te kɔn thi̱n ɛn walɛ. Canɛ ti ŋuan ti gɔw ci kɔn kɛ ŋa̱c. Kɛ juɔk i̱ ci wä, ci kɔn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɔn lat mi ti kɛ mi ci jek in juɔk in bädäkdiɛn. Dɔ ci mi gɔaa ciɛ liŋ min ci Kuoth lat kɔn rɛy tuŋ rɛy kɛ kui̱ luaak Kuɔth. Kiɛ buay in bä raar duel Kuɔth kiɛ gua̱a̱th palä Kuɔth. Ci kɔn ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɔn lat juɔk i̱ ci wä ɛn ɣöö gua̱a̱th palä Kuɔth in ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɔn jek ɛ tiɛp gua̱a̱th palä Kuɔth in ti ro̱l nɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ ɣöö te Yecu gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱dan ɛn wal. Ala bo̱o̱th palkä. Gua̱a̱th in te kɔn rɛy pal i̱ diaal in pal kɔn Kuoth kɛ kɛ. Jɛ kɔn kɔc lɔc Kuɔth kɛ ɣöö te bo̱o̱th pal min di̱i̱t min ca ɣɔ̱a̱n ce̱tkɛ kɔn. Lɛ tëë nhiam Kuɔth gua̱a̱th in gɔɔy rɔɔdɛ kɛ kui̱dan kä te kɔn rɛy luɔk. Mi guic kɛ kɔn kɛ jɛ rɛy tëkädan cäŋ kɛl kɛnɛ cäŋ. Kui̱c mɔ i̱ kɔn a rial kɛ lɔŋ kɛ jɛn juɔk i̱ ci wä juɔk ɛmɛ. Ce̱t mi ni kɔn liŋ kä nyimandan ni nyɔwän. Go̱o̱ri jɛ bä kɔn nyɔk mi ci wä lä kɔn ko ni lat kɛ kɛn juɔk ɛmɛ. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi cɛ gɔ̱r dee raan ti cɛ liŋ. Juɔk ɛmɛ ca gɔ̱r i̱ kiŋ kumɛ kä Kuɔth. Ya kä thok Nuɛri cɛ jek ca gɔ̱r nɔnɔ jɛn ta̱a̱n ca loc kɛ jɛ lɛ do̱ kiŋ kumɛ kä Kuɔth. Mi dɔ̱ŋ ji̱ ram mi ca thok Nuɛri la kuɛn di yi loc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ di yi loc kɛ jɛ but min ca gɔ̱r thok Nuɛri jɛ nɔ. Kɛn kɔn ti diaal kɛn kɔn ni lat. Go̱o̱rɛ jɛ bi bok du bi lɛp. Kɛ banɛ kuɛn ni Baibol tin ca gɔ̱r ɛlɔ̱ŋ in gua̱a̱th mi. Ya, dɔ̱ŋ bä tekɛ background tɔt ni ɣöö bia kɛ lɛ gua̱c kɛ. Kä nyuth ca kuny kɔn nɛn kä ciök 7diɛn bäth 17diɛn mɛn ca lat thi̱n. Ɛ mi gɔaa mi go̱o̱r ɣöö dee raan a ka̱m ca̱r. Ɣöö ca wee kä cu nyaŋ gaak ɛ ciek. Ciɛ rɔ ri̱t, ciɛ ko̱r wä tɛr kɛ duɔth gan ciek. Nɛy tin kap kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kä tiɛt kɛ nɛn Yecu. Palnɛ. Gua̱a̱r ram mi gua̱n cuŋni mi te nhök kɛn kɔc lɔaac mi thil pek. Lɔaac tɛth thukda kɛ ɣöö gaŋ yiëë kɛ gua̱a̱thi̱n kä ŋuɔ̱n kɛ tëk kä ciɛ ɣöö tëë mi gua̱a̱ mi ci nyɛ kä ji̱ gua̱a̱thi̱n. Ɣöö ci riɛm Jesus lo̱ny kɛ kui̱da. Lɔaac a gɔaa Kuothda kɛ ɣöö ci rial kä Kuoth bi ni nyɔk ŋi̱i̱cni kɛ juɔk mi bäŋuandiɛn. Gua̱a̱ra lɛp cär kɔ. Bakɛ te cop ruac gua̱di̱n kɛ min go̱o̱ri lɛt kɔ. Kɛ ti ga̱a̱c kɛ nɛy kɛ ti bɛc li̱eŋdiɛn cak kɛ dee luäŋ kɛ lat. Kɛ ɣöö ji̱n ti wanɔ rial nɛy kä gua̱di̱n kɛ ɣöö bakɛ min go̱o̱ri dee kɛ liŋ bakɛ jɛ liŋ kɛɛl kɔn diaal. Kɔn ti ruac mɛn nɛy diaal tin bi liŋ. A liak tekɛ ji̱ kɛ ŋɔaani diaal ciöt Yecu Kuäär in di̱t. Amen. Ya. Kɛ juɔk i̱ ci wi̱c ci kɔn duɔr kɛ kɛ kui̱ ŋuni Kuɔth. Kiɛ luëë Kuɔth dɔ̱ŋ wɛl. Tëë ca jek rɛy luaak Kuɔth ëë ca lɛp nhial. Ya, kɛ jɛn juɔk ɛmɛ ci kɔn bi däk piny ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋut Kuɔth. Guɛcä jɛ ciɛ banɛ rem ni latdan kɛ kɛ. Go̱o̱rɛ jɛ dɔrɔ rɛlɛ kɛ gɔaa ko riet ca lar ɛ kä kumɛ kämɛ. Ɛ riet mi la kɔn a liŋ guänh ri nyi ŋuan. Kä dee kɔn liŋ rɛy ciɛŋ tëëkdan ko tëëkdan kɛɛliw kɛ kui̱ kumɛ kä dodo tëë rɛy kä ti diaal tɔ liŋ kɔn kumɛ kɛ dup diaal. Ŋäc kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n yieen kɔn kɛ kumɛ. Liŋ kɔn kumɛ kɛ ko̱r tin tuɔɔk. Kä liŋ kɔn kumɛ bä kɛ gɔy tin lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ kumɛ ni kä Kuoth bä la dɔ̱ tëëkɛ kumɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ kumɛ mi yath kɛ piny baaŋ ɛ thil ruac mi ca lath piny kiɛ guir. Dee kɔn liŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ wec la tëëkɛ ŋuɔ̱tkɛ. Ŋuɔ̱t in dee lɛ duɔ̱ɔ̱r, ŋuɔ̱t in luɔk in nɛy tin kɔn ci gua̱c, mɛn ŋuɔ̱t diaal tin lat kɛ ciaŋ cuɔp kɛ kɛ. Kuoth bä rɛy kumɛ kädɛ tëëkɛ ŋuɔ̱t. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn a ka̱m ti̱i̱t. Ɛ kɛn kɔn ciök in ti̱i̱t kɔn wi̱dan ɛ kɛn kɔn a pa̱r wec ɛn ɣöö tëë gak mi ji̱ tuɔɔk, but gak ɛ nyaŋ mi lon gua̱n jiäkni kɛnɛ ciek mi lon duel Kuɔth. Min tekɛ ciek in ca lat ɛ ɣöö yop ɛ ŋut Kuɔth kä ti̱i̱t ɛ ni̱n Yecu. Ya, kɛ gua̱a̱th i̱ ci duɔth jɔk mi ci kɔn ruac kɛ kui̱ dul ɣä Kuɔth kiɛ kɛ kui̱ luaak Kuɔth in ti nhial kɛnɛ min ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ ruac mi ci kɔn ɛ lɛŋ mi ci tuɔɔk mi ca kuɛn ruac go̱o̱kä mi ca kuɛn kä Daniel cop 3 bäth 14. Kɔn loc ni thi̱n ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ ɣöö ɛ jɛn la cuɛt ɛn yieen kɛn ŋi̱i̱cni diaal jäl kɔn kɛ rɛydiɛn. Ci kɔn jek i̱ thok run 2023, cɛ ben pɛn kä ruɔ̱n 1344. Gua̱a̱th mɔ a jɛn gua̱a̱th ëë cua ruac kɛ kui̱ luaak ëë ca yath piny. Ruac kɛ kui̱ luaak ëë ca ëë ba tany. Cua kulɛ lat. Kɛ kui̱c mɔ, ci kɔn a ŋa̱c i̱ luak kɛ ca jek tany kɛ rol nhial. Ɛ jɛn ni ci ben min ca bä ŋa̱c gɔaa kɛ kɔr kä mëë ci William Miller na ŋi̱i̱c ɛn ɣöö bi Yecu Kritho bi jɔ̱ɔ̱ny. So ɛ jɔɔc thok run 2023, ala 1844, tany ni luak kɛn te rol nhial kɛ jɛ. Na gua̱a̱th in jiɛn Yecu gua̱a̱th rɛl gɔɔy rɔ, gua̱a̱th rɛl di̱t gɔɔy rɔ dee lɔ. Mëë ca luak Kuɔth nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n ci kɔn nɛn ni ca lueek Kuɔth ca kɛ nin thi̱n. Lueek Kuɔth dhɔŋ wä tekɛ rɛy thandukä. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɔɔc ɛ gɔaa i̱ bi kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ lueekni mi ca ŋuɔ̱t Kuɔth mi ca kɛ nɛn rol nhial. La kɔn ɛ cua ŋäc i̱ ci mɛn la kɔn a lan wän kɛn ɣöö ŋut Kuɔth ca kɛ pa̱t diaal ci mɛn la kɔn a riŋ. Kɛ ti ca woc ɛ Kuäär ni Yecu nyuthɛ ni kɔn ɣöö ŋuɔ̱t Kuɔth kɛ do̱raari. Kɔr kä mëë ci lɔc naath jiɛɛk kɛ ruac go̱o̱k mëë ca dui̱r gua̱a̱dɛ. William Miller kɛnɛ nɛy diaal ti ci ben kɔrɛ. Na wä rɛy kuän ruac ni Kuɔth mi gɔaa. So ci ji̱ Adventist cikɛ lɔc in lath kɔ bikɛ min lot ŋuɔ̱t Kuɔth ɛ dɔ̱ bi kɛn kuɛn kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. So ca ŋuɔ̱t Kuɔth ca kɛ ca luɔt di ca ta̱a̱diɛn ni ɣöö tek ɣöö kɛ do̱raar ɣöö ca kɛ kuɛn rɛy ruacni Kuɔth ɣöö gua̱a̱th in ca kam kuɛn ruacni Kuɔth mi ti̱i̱t. I̱ cop lɔc nath ɛ gɔaa ɣöö nɛn ŋuɔ̱t ni Kuɔth ro̱l nhial gua̱a̱th rɛt kɔɔr rɔɔdɛ lot ɣöö nyoth rɛy ŋuɔ̱t Kuɔth kɛ do̱raar. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nɛ Kuɔth rɔ̱diɛn lath kɛ ɣöö ba luɔt ŋuɔ̱t ni Kuɔth rɛy Baibol kɛ. Nɛmɛ bä nyuthɛ kɔn min la gɔɔy ca̱ŋ lɔ̱ŋ kä bä. Kɛ ɣöö ca̱ŋ lɔ̱ŋ kä tëë rɛy ŋuni Kuɔth. Ala ŋut in ŋuandiɛn. Cäŋ lɔ̱ŋ jɔɔc ala ɣöö leny ŋut in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ŋut cɔal ŋut in ŋuandiɛn mɛmɛ la cäŋ lɔ̱ŋ kä. Jɛn nyuth kɔn ɣöö ŋa cak ɣɔw, ŋa cak nhial kɛnɛ piny, ŋa la cak. Kä jɛn gua̱a̱th in tuɔɔk min ŋäc kä ɣöö ŋa̱t i̱ palä bä jɛn gua̱a̱th in tuɔɔk. Ruac Kuɔth lat kɔn ɛ gɔaa ɣöö kɛ ni̱n guutdä bi mi ciën ɛmɛ bɛ dhil tuɔɔk. Ɣöö ca ŋut Kuɔth ca kɛ nhɔk ɛ gua̱n tɛ̈r. Cɛy-tan min guäcɛ kɛnɛ Kuoth ni ro̱l nhial ɛ kui̱ ŋuɔ̱tni Kuɔth. Kä ci kui̱ kä ti diaal ɛ ɣöö ŋa̱t dee palä min lat ŋut ŋuandiɛn. So lɛt Cɛy-tan ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba ŋut Kuɔth ba kɛ guic jɔɔr. Mi go̱o̱r ɣöö nyɔk yɛ tim kɔn min ca gɔ̱rä kä kumɛ kä Kuɔth ɛ ŋut Kuɔth. Kä kumɛ kä Kuɔth ɛ ŋutkɛ. Gua̱n jiäkni cumɛ nɛy diaal ɛn ɣöö ca ŋut Kuɔth ca kɛ dee yop, ca kɛ dee tit, ca kɛ dee car, ca kɛ dee la rɛy tekä. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ mi ci raan kɛl yar rɛy ŋutni Kuɔth la do̱ cɛ kɛn diaal cɛ kɛ thuŋ yɛn. Kui̱c ɛmɔ cumɛ nɛy diaal ɣöö dee ŋut Kuɔth dee kɛ töl. Kɛ jɛn nyiir ŋut Kuɔth kä nyiir cäŋ lɔ̱ŋkä ɛlɔ̱ŋ ɛ leny ŋut in kɔ̱kiɛn ɛn gua̱n jiäkni. Ŋu nyiir cäŋ lɔ̱ŋkä kɛ jɛ mɔ? Bi kɔn wä liŋ kä ni̱n ti nhiam. Ɛ wä cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ jɛn ɛ nyuth kɔn ɣöö ɛ ŋa̱l ɛ cääk kä dee pal i̱di. Ca cäŋ lɔ̱ŋ kueŋ rɛy ŋuni, lam rɛl gɔɔy rɔɔdɛ. Tha̱a̱ŋ kueŋ ca lar kɔn i̱ jɛn mɛrɛ gua̱th diaal, mɛrɛ ŋut diaal ni kɔ̱kiɛn kɛ buay. Kɛ jɛn gua̱a̱th in te ciöt ram in cɛk thi̱n kɛn gua̱a̱th in ruacɛ. Mɛni luaŋ in ruec kɛ jɛ, luaŋ latdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ŋut Kuɔth kɛ do̱raari kɛ kɛ la kɛn kumɛ Kuɔth. Mɛ la gɔɔydiɛn ɣöö kɛn, ɛ kɛn nyuuth duer. Mɛn in walɛ mi ruac kɔnɛ. Mi tëëkɛ jɔw mi liŋ kɔnɛ larɛ ŋut Kuɔth i̱ ca kɛ woc kiɛ jiɛk kɛn. Ŋot ɛ naath go̱r kɛn ɣöö bikɛ cieŋ kɛ jɛn ŋuɔ̱t in yiɛth kumɛ Kuɔth piny. Kɛ ɣöö bikɛ te ŋa̱th kɛ Kuoth Nhial. Ce̱t ɛmɛ la kɔn a lɛr rɔ̱dan wän kɛ mɛn ci ruac kɔn lat kɔn ŋut Kuɔth nyɔk kɛn i̱ ciɛɛndɛ. Mi nɛɛni ŋut tin ca yiath piny kä kum ni kɔn ti kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ tet kä tini nyuɔth kä ram min yieth kɛ piny. La ciaŋ ram min lel ɛn ŋut la ja la jɔɔcɛ kä ŋut kɛ. Mi ram mi tekɛ nhök bɛ jɔɔc kä ta̱a̱ cɛ ŋut cɛ kɛ lath piny kɛ jɛ. Kä mi ram mi tekɛ lo̱k mi tekɛ nyir bɛ jɔɔc kä ta̱a̱ cɛ ŋut cɛ kɛ lath piny kɛ jɛ. Ŋut Kuɔth nɛn kɔn nhök Kuɔth thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Nyuɔth kɛn ciaŋ Kuɔth da̱a̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ nyuth kɛn kɔn gɔɔy Kuɔth in pal kɔnɛ. Kɛn ŋut tɔ̱ kɛn diaal dɔ̱dɔ̱ gɔw kɛn amäni cɛn gɔw kɛn. Ruac kɔn kɛ kui̱ käŋɛ kumɛ kä Kuɔth kiɛ ŋut Kuɔth ɛ tini dɔ̱dɔ̱ bi kɔn nyɛl mɛni in gua̱a̱th in pal kɛ Kuoth thi̱n. Bi kɔn ruac bä kɛ kui̱ rikä min ba nööŋ ɛ ley kiɛ biɛlɛ. Bi kɔn tekɛ ŋäc bä lo̱ŋ kɛ gɔɔy cäŋ lɔ̱ŋkä rɛy ri̱c ɛmɛn te kɔn thi̱n tɛmɛ rɛy ri̱c ni guudä. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ lɛ do̱ banɛ kuëni gɔaa kä bok in cɔal i̱ Great Controversy chapter in 25diɛn wä kɛ 27diɛn. Jɛn banɛ kuɛn gua̱a̱mɛ mi ta̱a̱n kɛ baŋ kui̱dan bok ɛmɛ jɛ kɛ cuɔ̱ŋ di download. Kɛ bi cär diaal go̱r kɔn rɔ ruac kɔn kui̱diɛn lɛ do̱ bikɛ jɛ kɛn wanɛ. Kɛn kumɛ kä Kuɔth lɛ do̱ kɛ ŋut Kuɔth. Nɛy ti ŋuan rɛy tëëkä dan lat kɛn kɛ ca ŋut Kuɔth ca kɛ woc ca kɛ yɛk lɛ do̱ cikɛ jiɛɛk lɛ do̱ thil ram mi go̱o̱rkɛ kɛ Yecu Kritho li̱w. Ya cäŋ bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ nhiam. Bi kɔn ɛ ŋa̱c i̱ gua̱a̱th ëë ci ŋut Kuɔth jɔɔc thi̱n. Ɛ gua̱a̱th ëë di̱t gɔɔy rɔɔdɛ rol nhial. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛn te thanduk mi ruac Kuɔth thi̱n ɔ mi ca nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n kä jɛn ni ŋut Kuɔth jɛn tekɛ thi̱n. Kuoth yiëë nɛ ɣɔw kɛɛliw ɣɔw in diaal yiëë cak tin ci duer mɛ tin kɛn duer. Kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn ni la ji̱ ŋäthkä tin te kɔɔr Yecu tin ci kɛn kɛ riɛm Yecu in tɛm. Kɔr jɔw bi kɔn dhil tekɛ ŋäc kɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bi kɔn ŋut Kuɔth bä pan kɛ ŋa̱c rɛy tɛk dan in ŋut kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ wä kä cäŋ in jöl. Cäŋ in jöl ni dɔɔ ŋu ca lat thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy ti ŋuan lo̱k kɛn ŋut Kuɔth. Duŋni ɣöö Kuoth ŋut kɛ rɛl kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ kɛn gɔ̱a̱r piny kä pɛm tin bɛ kulɛ bɛ kam raan. Kä kɛ ro̱l nhial la do̱raar ni wän. Mëë cɛ ben cuɛ lɔt ŋuɔ̱tnikɛ wä bi gɔ̱r pɛm mi tɔt la jɛn kɛ yɛn. Kɛ ɣöö kä Moses kɛ ɣöö bikɛ bɛ rɛy nath kɛ ɣöö ba kɛ liŋ ɛ naath. Ya, mɛn banɛ lat ɛn tɛɛ kɛ nhiam. Ɛ gua̱th palä Kuɔth kɛnɛ ŋut Kuɔth. Gua̱th palä Kuɔth kɛnɛ ŋut Kuɔth kiɛ kɛmɛ palä kɛnɛ ŋut Kuɔth. Ŋu ruac kɔn ɛ kui̱ kɛmɛ kä palä kɛnɛ ŋut Kuɔth? Ŋu la kɔn a jek ɔ dɔ̱ŋ dee kɔn a ŋa̱c kɛ juɔk ɛ ci wä ci kɔn ruac kɛ kui̱dɛ lɔŋ ɣöö Kuoth cɛ lar Moses lɛ ni kɛmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi lat kɛ thurä kä kɛmɛ kä min ti nhial. Kɛmɛ lät Kuoth jɛn. Kɛ nyuɔ̱th Moses ɣöö Moses mi tɔt bɛ lat kɛ kui̱dɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n waŋ. Ya, ɛn tɛɛ go̱r kɔn a ba kɔn a ŋa̱c ŋut Kuɔth kɛnɛ gua̱a̱th palä Kuɔth. Ŋu la rom diɛn? Ya, ŋu ruac kɔn gua̱a̱th palä Kuɔth, lot kɔn gua̱a̱th in ci Kuoth a lat jɛn. Ɛ cikɛ tëë kɔn lɛ kɔn kɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th mɛ. Ŋut tin ŋäc kɔn kɛ ɛn tɛm tin ca nyuɔth kɔn Kuoth kɛn tin kɛn ni kɛ lueek da̱ŋ wäl tin can liŋ. Ɛŋu la rom diɛn kɛn gua̱a̱th ɛn pal kɛ Kuoth thi̱n? Ciɛ gua̱a̱th palä Kuɔth mɛ pal jɛ thi̱n ɛ jaak nhial. Ya, kɛn kɔn ti diaal lat bi kɔn kä ruacni Kuɔth tin ca gɔ̱r. Bi kɔn kä Nyuuth ciök 16:19. Nyuuth ciök 16:19 a yin ca lat thi̱n. A ruac mi thiak thiak mi dee kɔn a maliŋ ɛn raan dee liŋ. Ca lar ɛ kä cua luak Kuɔth in te nhial lɛp. Kä cua sanduk mat dee ruac Kuɔth nɛn rɛy luaadɛ. Kä cuɛ tekɛ yiël kɛnɛ ɣöö mi di̱i̱t kɛ maar kɛnɛ la piny kɛ nhial gui̱i̱ni mi di̱i̱t. Pal. Lɛ wä ji̱ kuäär nhial kɛnɛ piny. Wä ci ni nööŋ cäŋ in jiöt. Jɛn cäŋ kɛ rɛy ŋi̱i̱cni mɛ gua̱di̱n kä thilɛ nɛy lua̱ŋ. Thilɛ nɛy liŋ min go̱ri la di ni ɣöö jäŋni yet min gɔaa kä kɔn diaal. Kɛ bakɛ rom ŋuni kɛnɛ gua̱th kualɛ di bakɛ jɛ ŋa̱c ɛ wal. Ji̱ dee cu kuäär in ji̱. Amen. A liak tekɛ Kuoth. Ci kɔn duɔl liŋ in tɛ̈ guamɛ kä Nyuuth ciök 16:19. Kä ruac kɔn ŋut Kuɔth kɛnɛ gua̱a̱th palä. Ŋu ca lar ni kä Nyuuth ɛn gua̱a̱th mɛ? Mɛn ca lar kä Nyuuth, ca lar ca luaak Kuɔth ca jɛ lɛp. La gua̱a̱th pal kɛ mɛ rɛl. Ca gɔr luaak Kuɔth ɛn te ni nhial. Ci mɛn te kä Jerusalem. Ciɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th mɛ dɔ̱diɛn. Ɛ mɛn te ni nhial pua̱a̱ri. Ca nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n ɛ la mi ca lɛp. Mëë ca lɛp ci Yiëë Kuɔth Jɔ̱ɔ̱n luäk kɛ ɣöö bɛ waŋdɛ pal piny kɛ ɣöö mɛn te nhial ni mi ɛ dɔ̱ bɛ guic. Cɛ thanduk lueŋni kiɛ thanduk mat ruac Kuɔth mi dɔ̱ cɛ nɛn rɛydɛ. Cuɛ tekɛ riaw, cuɛ tekɛ riaw, cuɛ tekɛ buay mi di̱i̱t mi biɛɛr wi̱ni. Kɛnɛ wuɔ̱ɔ̱k mi di̱i̱t kɛ maar kɛnɛ lath piny. Kä cuɛ tekɛ nhiam gui̱i̱. Mi go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn liŋ in gua̱a̱th mɛ. Ɣöö lueek Kuɔth da̱ŋ wäl tekɛ rɛy thandukä. La te wi̱cdiɛn kɛ kum la kuɔm kä jɛ. Wi̱c kum wänɛ mɔ ca jaak da̱ŋ rɛw ca kɛ lath piny. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca kɛ tɛth ala ci ce̱tkɛ pa̱ny jaakni. Kɛ thanduk in ca tɛth. Guɛc kɛ jɛ piny ro̱l nhial bä ɛn wi̱ni mi la jaak in gaŋ wi̱c thandukä la kɔm kɔc ilɔ. Min te mɛn bi kum in ca thanduk mɛn rɔy ca kum piny kɛ jɛ. Tekɛ rɛy gua̱th rɛl dit gɔɔy drɔ dɛ rɔl nɛl. Ci kɛn te rɛy gua̱th rɛl gɔɔy drɔ. Kɛ ɛn gua̱th palɛ ca da̱a̱k kɛ rɛy thur mëë cɛ Kuoth ɛ nyuɔ̱th Moses. A da̱a̱k gua̱th da̱ŋ diɔ̱k te rɛy kal thi̱n. Te rɛy gua̱th rɛl rɔ thi̱n la gua̱th nhiam. Kɛn gua̱th rɛl dit gɔɔy drɔ dɛ mɛ la jɛɛk mɛ la bo̱th palɛ wä thi̱n kɛ kɛɛl. Ya, mi go̱r kɔn ɛ guamɛ ɛ ɣöö ŋut Kuɔth cikɛ ti thil, cikɛ ti ca woc. Kä ci raan kɛ dee luäŋ kɛ mi gɛɛrɛ kɛ. Ɛ thun Kuɔth ti gɔw ce̱tkɛ min ca nyuɔth kɔn. Ti Kuoth kɛ gua̱a̱th mi cɛ kɛ la̱th thi̱n. Ca lat kɔn kä Baibol wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ gua̱a̱th mi dee kɛ jek thi̱n. Cäŋ ni nɛ ci cɛc muɔth ɛ Kuoth ɛ kä Moses cuakɛ lɛ tiat. Ku ya lat kɛ pɛm. But ci raan dee luäŋ bɛ kɛ gɛɛr. Kɛ kɛn nyuthɛ kɔn wun nɛ gua̱a̱th in tekɛ thi̱n, gua̱a̱th in ci raan kɛ dee luäŋ kɛ gel. Cakɛ nɛn la tekɛ ni rɔ nhial. Mi tekɛ rɔ nhial la do̱raari, thil raan luaŋ kɛ dee kɛ gɛɛr, kä thil raan luaŋ kɛ dee kɛ lo̱k. Ci jɛn gua̱a̱th kärɔadɛ, go̱o̱rɛ jɛ bi kɔr da̱rɛ kɛ min ca gɔr kä Israel, ci jɛn 15 bɛth 16. Kä Israel ci jɛn 15 bɛth 16. Ya, Sister Nyawan bä mi ci ja jek bä. Ka dɔŋ lɔri. Bi kuɛn. Okay, gua. Ɛn mi ci jek kuɛn ikɔn mɔ, and then bä rɔ rial kä kɛ tɛn kɔŋ. Thank you. Gua rial rɔ du kɛ yɔ kɛ ci jɛn 11 bɛth 13. Kɛ jɛn wä Israel. Min bi kɔn kuɛn guamɛ wi̱i̱ Israel ci jɛn 15 bɛth 16, ruac in ca lat kɔn thi̱n. Ca lat nɛnɛ. Ca lat i̱ kä bi lueek mat ruac. Ti bä ka̱m ji̱ ti kuëŋ thi̱n. Nɛmɛ lat kɛ ni thanduk in ca kä Moses bɛ lat. Ca jiök i̱ bi moc kɛ kuum kä bi lueek ti bi kɛ lat. Gua̱a̱th mɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ci Kuoth ɛ lat ni Moses ɛ ba lueek ba ka tɔ̱ wä thi̱n bikɛ te gua̱a̱th ɛ di̱t gɔɔydɛ rɔɔd. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn lueek ɛ tɔ̱ bä dɔ̱dɔ̱ kɛɛc ɛ thur ɛ lueek ni tin te ro̱l nhial. La ɣöö tekɛn gua̱a̱th ɛ gɔɔy rɔɔdɛ lo̱ŋ ro̱l nhial kä cakɛ la ni kɛ jɛ lat ɛmɔ cakɛ la rɛy thandukä. Mi te gua̱a̱th ɛ gɔɔy rɔɔdɛ ro̱l nhial. Ya, sister, mɛn ci wä jɛn 11 kuɛn bɛth 13 kä Ɣöth Israel. Okay. Ɣöth gan Israel ci wä kä jɛn 11 bɛth 13diɛn cɛ lar gua̱a̱th mɛn ɣöö kä cuɛ Moses ka̱m pɛm da̱ŋ rɛw ti pat paat ti ca lueek gɔ̱a̱r thi̱n gua̱a̱th ëë cɛ thuɔ̱k kɛ ruac wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai. Pɛm ti gɔ̱r ni Kuoth kɛ yatdɛ. Ɛn jɛn nɛmɛ jɛ lat Kuɔth kɛnɛ lueekɛ. Mëë cɛ Muthɛ lat wä bɛ duel Kuɔth, bɛ duel bɛ tɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ lar ɛ lueek i̱ kɛ Kuoth tɛth dhɔt kɛn gua̱a̱mi kiɛ gua̱a̱th cɔŋ ca jɛ kɔ. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th in tekɛ thil ro̱l nhial a jɛn bakɛ dhil a thi̱n kä tin ci Kuoth a gɔ̱r kɛ yatdɛ kɛ pɛm wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cakɛ naŋ gua̱a̱th in ti gɔɔy rɔɔdɛ ro̱l nhial. Cakɛ naŋ gua̱a̱th in ti gɔɔy rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɛ mëë Muthɛ jɛ lat, cɛ Muthɛ lat guir mi thuɔ̱k kuany. Kɛn tëë diaal ɛ Muthɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ti käm Kuoth kɛ jɛ la thurɛ mi nyuɔ̱th mi mɛ lat kɛ ro̱l nhial. Amäni cäŋ ëë ci Yecu ci li̱w kɛ jɛ. Ɛn täämɛ te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ te ŋuɔ̱t Kuɔth tekɛ ro̱l nhial. Te kɛn gua̱a̱th in gɔɔy rɔɔdɛ. Kɛn ŋuɔ̱t Kuɔth da̱ŋ wɛl. Cikɛ ti ca woc, cikɛ ti ca pua̱t diaal, kä cikɛ ti dee luäŋ kɛ däk raan. Mi kɔn kuɛn kɔn Nyuuth cio̱k 12 bɛth 17. Dee kɔn ruac mi dɔ̱diɛn dee kɔn nyɔk mi liŋ kɔn dee sister mi ciɛ leny dee dee. Nyuuth cio̱k 17, Nyuuth cio̱k 12 bɛth 17. Okay, Nyuuth cio̱k 12 bɛth 17. Cɛ rɛ jɛn tɛk ɛn tit kɔn kɛ wi̱dan. Cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö kä cu nyaŋ gaak kɛ ciek kä cu rɔ rit, cu ko̱r wä tɛr kɛ duɔth gan ciek nɛy tin kap kɛ ŋut Kuɔth kä tiɛtkɛ ni̱n Yecu. Tëk mi ji̱ kɔn liŋɛ ŋut Kuɔth nyuth kɛn kɔn ciaŋ Kuɔth. Ciaŋ Kuɔth jɔɔc jɛ diri ŋut nikɛ. Mi wä kɔn a ka̱n kɛ thanduk mi ruac Kuɔth in ca ŋut Kuɔth ca kɛ lath rɛydɛ. Wi̱cdɛ ca kum kɛ kum mi ca gɔ̱ri kɔm kɔc lɔc. Nɛmɛ ɛ jɛn in la kɔn gɛy kä ta̱a̱ Kuɔth da̱a̱n kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ luk cuŋkä jɛl kɛ kɛɛl kɛ. Ŋutkɛ cakɛ töl. Kä kɛnɛ ca rɔ bɛ gɔ̱n di̱t kɛ näk. Mi guic kɔn kɛ ti ce̱tkɛn ti tini jɛl kɛ kɛɛl. Kɛ bɛ cuɔ̱ŋ lath guäthdɛ kä bɛ duec. La luk in cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ dhil lath guäthdɛ kä bɛ ka̱c lɔaac bä bɛ nyuɔ̱th bä kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th kɛɛl. Than mi ruac Kuɔth nyuthɛ kɔn ka̱c lɔaac Kuɔth kɛ ɣöö ca ŋut Kuɔth piny kɛ jɛ. Bumä mɔ cɔal jɛ kɔm kɔc lɔc Kuɔth. Mëë ca ŋut ca kɛ töl ci Kuoth car jɛn ɣöö nɛnɛ bi muc bɛ thöp ɛ jɛn. Bɛ luur bɛ jɛ thöp. Kɛ gua̱a̱th ŋun kɛ tin ca yar. Kɛ ca ŋut dee pɛl ɛ jiɛk ba min duec la thöp kɛ mi ca ŋut yar kɛ dɔ̱ ba dee thöp. Cɛ thöp ɛ jɛn kä yɛ kɔc lɔc bä dɔ̱ cɛ nyɔk mi käm jɛ kɔn kɛ kui̱c mɔ. Mi nɛn kɔn ɛ rɛy gua̱th rɛl rɔ gua̱a̱th mɛ kiɛ rom ŋuɔ̱n kɛn gua̱a̱th palkɛ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱th palkɛ ɛ jɛn ti ŋut Kuɔth tekɛ thi̱n. Ni ro̱l nɛ. Kɛ ɣöö nɔ gɔw kɛ kɛ ŋut Kuɔth nɛn kɔn kɔc lɔc Kuɔth thi̱n. Nɛn kɔn nhök Kuɔth thi̱n kɛ kɔn. Nɛn kɔn gɔɔy Kuɔth lɔ dɔ̱ kɛ kɔn. Rɛy ŋuni kɛ ci ŋut Kuɔth ci kɛn jiɛk. Kä ci gua̱a̱th palä Kuɔth in cakɛ la̱th thi̱n bä ni dɔ̱ cɛ jiɛk kɛ kui̱dan. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱th palä Kuɔth jɛn gua̱a̱th in thuɔ̱k ala dui̱ri kɛɛliw thi̱n. Kɛ cäŋ duël bi na wä gua̱a̱th dit gɔɔy rɔɔdɛ lo̱ŋ ala cäŋ in cuali cäŋ duël kä kɛɛl kɛ ruɔ̱n. La bo̱th pal a wä luaak Kuɔth mi la wee lɛt ɛ gua̱a̱th mi ɛ ɣöö bɛ muc bɛ ɣöö thöp ba ɣöö la̱th. Kä than duŋ ruac Kuɔth ni te ni rɛy mi. Kä kɛɛl kɛ ruɔ̱n dɔ̱dɔ̱ ba ri̱ŋ diaal in la thöp kɛ dɔ̱dɔ̱. Ba kɛ wä nyɔk a tha̱ny. Ba kɔc lɔaac Kuɔth ba cu jäk in i̱ diaal. Kɛ gua̱a̱th kɛl kä ruaadɛ kɛ ruɔ̱n a bo̱th pal a wä rɛc kɛ wä ti diaal bä kɛ wä tany. Kä kɛl mëëdan kɛ ruɔ̱n jɛn ta̱a̱ lat kɛ mi ce̱tkɛ nɔ mëë ri bo̱th pal a wi̱i̱. Ɛn tɛ̈ te Yecu gua̱a̱th gɔɔy rɔɔdɛ kɛ kui̱dan ala bo̱th pal kɛ min tɔ̱. Mɛn cäŋ in jɔak kɛn bɛ bä raar kɛ jɛ gua̱a̱r di gɔɔy rɔɔdɛ kɛ bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ben kä kɔn kɛ bɛ kɔn. Ca ŋut Kuɔth dɔ ca kɛ bi gɛɛr. Thilɛ mi gɛɛr. Ce̱tkɛ ta̱a̱ Jɔ̱ɔ̱n nɛn kɛ jɛ ro̱l nhial. Bi kɔn ŋa̱c i̱ mi can ŋut nɛn kɔn i̱ nhök Kuɔth. Ci kɛn jiɛk kɛ kui̱dan mi la tha̱a̱ŋ nath ɛn nɛnɛ i̱ ŋut Kuɔth i̱ jiɛk kɛ i̱ ca kɛ gɛɛr. Ŋut ɛ kɔr thiec bä kuɛ la ŋut jiɛk kɛ ŋut Kuɔth. Aŋu jiɛk kɛ ŋut rɔ. Nɛy ti ŋuan car kɛn ɛ wä nɛnɛ i̱ ca ŋut Kuɔth i̱ ca kɛ pua̱t jiaath. But i̱ yɔ mi guic ji̱ raan kiɛ mi thiec raan kɛ mɛn ca pua̱t jiaath kä ŋut Kuɔth. Cɛ bi lar i̱ ci Kuoth lar i̱ ram mi näk ram mi dɔ̱diɛn kɛ ca gɔr i̱ ŋut ni i̱ cu näk ŋut ɛn cu näk wa guic i̱ ŋut mi gɔaa. Min göörä nyal kɔn guamɛ cikɛ ta̱a̱ ca nin kɛ jɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ni nyi ŋuan mɛn ni Cɛytan lo̱k ni cäŋ lɔ̱ŋ kä lo̱ŋ rɛy ŋun Kuɔth diaal. Ko thilɛ mi dɔ̱ŋ mi nyuuth kɔn ɣöö ŋa̱t dee kɔn pal ɔ kä ŋut dee pal kɛ jɛ mɔ mi ci mɔ a cäŋ lɔ̱ŋ. A cäŋ jɛn gua̱n jiäkni. Kä ta̱a̱ ci kɔn ŋut Kuɔth ci kɔn nɛn jɛ rɔl nhial. Thilɛ jɛ luaŋ Kuɔth dee ŋut Kuɔth dee kä diɛɛr. Kɛ dee run tëë ci wä nɛy tëë kɔn tëë luɔc kɛ ciaŋ gɛr thi̱n cikɛ tuɔɔk kɛ jɛn mi ce̱tkɛ mɛ nɔŋ nɛn kɔn min. Ŋɛ̈th kɛn ɛ ŋut Kuɔth tëë tëë kɛn kɛ luɔt. Gɔw kɛn ɛ ti dee luɔt. Kɛ ɣöö kɛn te kɛn gua̱r dit gɔaa rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ŋotdɛ te kɛ rɔɔdɛ. Mi kuɛn kɔn kɛn walɛ kɛ ŋut Kuɔth bi kɔn ŋa̱c ci cikɛ ti ba gɛr raan kä ci kɛn jiɛk kɛ kui̱dan. Gɔw kɛn kɛ kɔn kɛ nyuth kɛn kɔn ciaŋ Kuɔth inɔ kɔn. Nyuth kɛn kɔn ciaŋ Kuɔth inɔ kɔn. Ŋut Kuɔth ca kum kɛ kɔc lɔaac. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn wä mi kuɛn kɔn mɛ. Kä Pi̱tɛr nhiam ciek wä 1, bɛth 1 wä bɛth 13. Mi ci kɔn ŋut Kuɔth ɛn gua̱a̱th pal kɛ mi rɛl rɔ. Bi kɔn nɛn te Kuoth kɛ nhök kɛ kɔn. Nɛn kɔn kɔc lɔaac Kuɔth kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ca ɣɔk kɔn piny kɛ kum mi cual kɔm kɔc lɔaac. Pi̱tɛr nhiam ciek 1 bɛth 13 wä bɛth 14. Yɔ sister dial rɔ duk kä kɛ Jɔ̱ɔ̱n nhiam ciek 2 bɛth 2. Pi̱tɛr nhiam ciek 1 bɛth 13 wä bɛth 14. Mɛn cɛ lar thi̱n jɛ nɛ. Cɛ lar i̱ ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ca yɛ luɛl kɛ ciaŋ nyuɔɔni mëë ca jek kä guut dɔɔni, mëë ca jek kä guut dɔɔni. Ca yɛ luɛl kɛ ti däk. Ce̱tkɛ ciɛk in bo̱o̱r kɛ da̱a̱w. Kä duundɛ ɣöö ca yɛ luɛl kɛ riɛm Kritho mi gɔaa mi ce̱tkɛ riɛm ruaacdɛ rɔmä mi thil meny kiɛ gua̱r. Ti kɔc lɔaac kiɛ kɔn kɔc lɔaac in ca kum ni ŋuɔ̱t piny nyothɛ ni riɛm Yecu Kritho min ci duel kɔn kum. Sister, mini Jɔ̱ɔ̱n nhiam cio̱k 2 bɛ 2 kuɛn. Okay. Jɔ̱ɔ̱n nhiam cio̱k 2 bɛth 2 cɛ lar i̱, kä ɛ jɛn muc in ca luɛl ni dueerkun. Kä ciɛ kui̱ dueeri kɔn kärɔ̱, kä amäni dueer ɣɔaa diaal. Kɔn nɛn gua̱a̱th mɛ nɛn kɔn kɔc lɔaac Kuɔth in nhök dee min thil pek. Kä than duŋ mat ruac Kuɔth in ca kum ni ŋuɔ̱t piny. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi lɛt kɔn, lɛt ni kɔn min ci Kuäär Yecu lat kɛ kui̱dan. Ya, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛ cap kɛn lat jɛ luaak Kuɔth kɛɛliw. Do̱do̱ tëëkɛ rum kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth tekɛn luaak Kuɔth, gua̱a̱th in pal kɛ Kuoth thi̱n. Kɔm kɔc lɔaac in ca kum ni ŋuɔ̱t Kuɔth piny. Ɛ lia̱a̱ Yecu Kritho. Ɛ jɛn ci kɔn kɔc lɔaac mɔ kɔn cu jɛ kɛ jɛ. Lɔ dɔɔ cɛ däk piny kɛ ŋuɔ̱t. Jälɛ kɛɛl lɔ dɔɔ kɛn ŋuɔ̱t. Ci kɔn ŋuɔ̱t wi̱i̱ ce̱tkɛ ti no̱ŋ ni kɔn lia̱a̱. Ŋuɔ̱t ɛ luk mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ kɔc lɔaac. Jäl kɛ kɛɛl. Mi ji̱n kuäär ni ci ɣɔ̱ jɛn 85 kä dit. Kuɛ la bɛth in wɛl in. Ɛ rɛp kɔrdan kɛ jɛ. Min ca lat thi̱n bɛ kuën kɔn ɛ cɛk. Ca lat kɔn nɛnɛ. Ɛ ji̱n Kuoth mi bum mi lɛ ti ga̱a̱c. Ɛ ji̱n ni kärɔa la Kuoth. Ya, ɣöö dee luk mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ kɔc lɔaac jal kɛɛl. Ɛ mi ga̱a̱c ina duundɛ ɣöö kɛn mi wäm lɛ Kuoth kɛ. Ji̱n dit cukɛ jɛn wɛl, jɛn 85. Kuɛ la bɛth in wɛl in. Okay. Dit. Ciökä 85 kuɛ la bɛth in wɛl in. Kä bi nhök kɛnɛ ŋa̱th. Psalm 85, verse 10. Kɛ kui̱c mɔ, Kuothdan ɛ Kuoth mi lɛ ti ga̱a̱c kɛnɛ ŋuɔ̱t kɛnɛ gua̱a̱th palkɛ. Te kɛn kɛɛl kä nyuth kɛn kɔn ɣöö luk mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ kɔ̱c lɔaac do̱ te kɛn kɛɛl. Ŋuɔ̱t Kuɔth ci kɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kärɔa. Te kɛn gua̱a̱th rin gɔɔy rɔɔdɛ lo̱ŋ. Rol nɛ kä cakɛ kum piny kɛ kɔm cualɛ kum cualɛ kɔm kɔ̱c lɔaac. Kɛ kui̱c mɔ gɔw kɛn lɔ do̱ kɛ kɔn. Ci kɛn jiɛk kɛ kɔn. Lɔ do̱ thilɛ gua̱a̱th lɔ do̱ mi dee kɔn dɛk piny lɔ do̱ kɛ min di Kuoth la kɛ jɛ. So kɛ kui̱c mɔ kɛn ji̱ Adventist. Ruac kɔn kɛ lɛŋ in dee rɔɔdɛ tɛɛrɛ dulä Kuɔth dee kɔn thinɛ. So ŋɛth kɔn ɛ ŋut Kuɔth lat kɛ kɛ gua̱a̱thdiɛn kɛ ta̱a̱ ci Baibol lat kɛ. Lat kɛ jɛ bä bakɛ dhil luɔth cin kɛ min ci Kuɔth Baibol la. Kuec ruac Kuɔth lat kɔn nɔ. Banɛ jɛ dhil ŋäk ɣöö kɛn bä lɔ do̱ kɛ do̱raari ti ci raan kɛ dee luäŋ kɛ gɛɛr. Ruac go̱o̱k mɛ ca lat kɔn kä Daniel ɛn ɣöö bi kuäär rɔɔd jiɛc mi dee a ɣɔn bɛ gua̱th ti̱mä kɛnɛ ŋut bɛ kɛ gɛɛr. Ca lar bɛ ɣɔn jɛ. Pa̱ny ŋun i̱ Kuɔth ci raan kɛ dee luäŋ kɛ mi gɛɛr. Kɛ kui̱c mɔ ŋut Kuɔth tekɛ ni rol nhial. Cikɛ ŋut ti bi thil, cikɛ ŋut dee raan kɛ luäŋ kɛ gɛɛr kä cakɛ bä woc. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn diaal tekɛ cuɔp luaac thi̱n mi ce̱tkɛ nɔ. Kä kɛn ŋut Kuɔth gɔw kɛn kɛ kɔn. Kɛ cakɛ kum piny kɛ kɔ̱c lɔaac mi la riɛm Yecu Kritho. Bi kɔn ŋa̱cni ciaŋ Kuɔth kä banɛ kɛ nhɔk kä banɛ kɛ luɔth cɛ kɛ ta̱a̱ ci Yecu Kritho la piny. Lɔcɛ tɛth ta̱a̱ ca dhun pal piny kɛ jɛ. Kɛ liɛŋdun kiɛ nyuakdan kɛ mɛ ca lar kɔn a thuk Kuɔth ti go̱o̱r. Ŋuɔ̱t Kuɔth ka rɔ nhial gua̱a̱r gɔɔydɛ. Ani lɔcɛ tɛth a lɛp te Kuoth kɛ ta̱a̱ mɛ jɛ ka̱m kɔn. Kui̱c ɛmɔ pal ni pal mi cɛ kiɛ. Lɛ wä jɛ Kuoth dak kɛ kui̱ gɔɔydu. Bo̱th ni gua̱di̱n kɛ liɛŋ dak ni cäŋ nyuɛn ni kɛ latdɛ. Kɛn ni rɛyda kɛ ɣöö bakɛ bɛ cop lɔcda a gɔaa ɣöö ŋutku kɛ do̱raari kɛ tekɛ ni gua̱a̱r gɔɔydɛ lɔɔr. Cikɛ kuɔm piny kɛ kɔm kɔc lɔɔr. A liak ti kɛ ji̱ gua̱di̱n kɛ ɣöö ji̱ ni kum kɛ rin ji̱ bo̱th ni kɛ ŋɔaani diaal in te nhiamda tin go̱o̱r ni ɣöö dee kɛ liŋ dee kɛ pi̱i̱r rɛy ŋi̱cä a ɣöö nhiam. Muɔ̱c ni kɛ buɔ̱m bä gua̱di̱n kɛ romdiɛn kɛnɛ ti̱i̱diɛn. Bo̱th kɔrɛ tha̱a̱ŋ diaal wä nhiam aŋa̱th ciöt Yecu Kuäär ni di̱t. Amen. Amen, amen. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Thank you.